A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuc Orn. Laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh doic yiem naaiv, juangc jienv seix weic hoqc Ging-Sou. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux mbuo dauh dauh haih mengh baeqc haih bieqc hnyouv ih hnoi mbuo oix hoqc nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux yiem naaiv 1 Bide 5 zaang 1 taux 13 yiemc. 5 zaang mbuo daaih mangc taux Giduc zuqc diev kouv caux aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc. 1 Bide nyei nqa'haav laai naaiv zaang gorngv taux siouc kouv mv baac maaih Giduc aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc zipv ninh nyei mienh. Naaiv deix i nyungc hnangv haaix maaih jiu tong jienv. Giduc mienh nyei maengc jiez gorn duqv daaih se dongh Giduc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz siouc kouv div mbuo. Mv baac ih zanc mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz corc zuqc buangh siouc kouv nyei jauv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh corc longc yiem mbuo nyei maengc buangh siouc kouv nyei jauv daaih weic tengx ceix mbuo nyei maengc. Mbuo nyei sienx fim ei Tin-Hungh nyei za'eix bun longx jienv faaux daaih, bun Tin-Hungh haih longc duqv. Yie zorqv naaiv zaang nyei sou bun daaih benx i ginc. 1 taux 4 yiemc, siouc kouv diev kouv nyei jauv tengx mbuo haih zoux Ziouv nyei gong, yaac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Caux 5 taux 14 yiemc, njaaux mbuo hiuv duqv siouc kouv nyei jauv tengx mbuo haih nyiemc ganh zoux faix, bun mbuo zatv ganh njiec yaac bun mbuo maaih noic. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic mbuo maaih Giduc zinh ndaangc siouc jiex nyei kouv naanc, caux ih jaax hnoi nyei Giduc mienh siouc kouv nyei jauv, caux mbuo yaac maaih Giduc aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc nyei jauv. Mbuo Giduc mienh zungv zuqc zoux nyungc-nyungc fai ziangh naaiv seix zaangc. Mv baac jangx jienv mbuo corc maaih za'eix zanc-zanc zuov jienv Giduc nzuonx daaih nyei hnoi. Mienh zanc-zanc gorngv, Meih nyei maengc maaih haaix nyungc za'eix weic mbenc jienv taux nqa'haav hingv nyei sic? Giduc aengx nzuonx daaih nzunc nyei jauv benx meih nyei haaix nyungc za'eix yiem meih nyei maengc, fai maiv maaih haaix nyungc eix leiz nyei sic? Giduc aengx nzuonx nyei jauv se maiv zeiz benx mbuo sienx nyei leiz hnangv, mv baac horpc zuqc benx mbuo zipv daaih yiem mbuo nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih tengx yaac dorh meih haih jiex duqv siouc kouv nyei jauv, cuotv liuz Giduc aengx nzuonx daaih nyei sic. Maaih hnoi yie oix duqv buatc Giduc. Yie yaac oix duqv bieqc taux Giduc nyei nza'hmien. Wuov zanc za'gengh benx buangv nzengc fuqv nyei ziangh hoc aqv. Ih zanc yiem naaiv Bide mbuox mbuo, ih zanc mbuo siouc kouv nyei jauv se guen taux Giduc nzuonx daaih mbuo duqv zipv nyei orn-lorqc. Mbuo daaih mangc siouc kouv bun duqv fu-sux Ziouv caux maaih lamh hnamv. 5 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie kuinx yiem meih mbuo naaic jiu-baang nyei zuangx mienh gox. Yie yaac zoux mienh gox yaac zoux Giduc siouc kouv nyei zorng-zengx. Yie yaac oix juangc jienv zipv nqa'haav oix hinc cuotv nyei njang-laangh. Bide jiez gorn gorngv taux ninh hnangv haaix nor souv wuonv taux Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong. Mv baac Bide ganh zungv maiv heuc ganh benx Giduc nyei gong-zoh. Ninh kungx gorngv taux ninh se zoux yietc dauh jiu-baang nyei mienh gox mienh hnangv. Eix leiz se jiu-baang corc maaih camv dauh mienh gox mienh nyei. Mienh gox mienh naaiv joux waac, Gikc waac gorngv presbyteros. Nzunc baav faan daaih gorngv maaih hnyangx-jeiv gox nyei mienh, fai maaih hnyangx-jeiv gauh gox. Gikc waac gorngv taux goux jiu-baang nyei mienh gox mienh se episkopos, maaih eix leiz gorngv wuov dauh mienh nyei gong-buonc, mv baac maiv zeiz dongh wuov dauh mienh, se ninh zoux nyei buonc gong. Se tengx lingh wuonh wuov nyungc gong se hnangv yungz ba'gi yungh mienh caux goux ba'gi yungh mienh, juangc dongh wuov joux waac. Dongh naaiv aqv, dongh Bide gorngv ninh se dongh naaiv dauh goux jiu-baang nyei mienh gox mienh. Bide cingx heuc yaac funx ganh se goux jiu-baang nyei mienh gox mienh. Bide maiv heuc ganh yiem gauh hlang ganh dauh gorx-youz, mv baac Bide donv ninh mbuo benx ninh nyei juangc gong zoux, goux jiu-baang nyei mienh gox nyei gorx-youz hnangv. Ging-Sou gorngv, yaac zoux Giduc siouc kouv nyei zorng-zengx. Bide zoux dauh zorng-zengx mienh, dongh za'gengh duqv buatc jienv Giduc siouc kouv nyei naanc zingh. Ging-Sou aengx gorngv, Yie yaac oix juangc jienv zipv nqa'haav oix hinc cuotv nyei njang-laangc. Zinh ndaangc yiem wuov mbong caux Yesu wuov zanc, Bide ganh caux Yo^han mbuo duqv buatc jiex Yesu caux Mose caux E^li^yaa nyei sin naaiv nyungc njang-laangc. Bide buatc liuz ninh yietc liuz maiv la'kuqv taux naaiv norm njang-laangc. Yiem wuov da'nyeic Bide, Bide yaac zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv kang sic se longc jienv haic nyei njang-laangc. Mv baac nqa'haav oix cuotv daaih nyei njang-laangc aengx gauh hlo yaac gauh maaih njang-laangc jiex, dongh ninh buatc jiex wuov nzunc nyei nqa'haav oix hinc cuotv nyei njang-laangc. Da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh, hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux, hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor. Maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux. Mienh muoz-doic aac, Bide lengc jeiv nyei gorngv, goux jiu-baang nyei mienh gox nyei gong oix zuqc goux ba'gi yungh guanh. Goux longx yungh guanh se bun maaih ga'naaiv nyanc beuv, goux longx, beu jienv, njaaux yaac zorc ninh mbuo, yaac dorh ninh mbuo. Njaaux goux jiu-baang mienh nyei ziangh hoc oix zuqc gorngv yaac kuinx longx wuov bung. Mv baac yiem naaiv Bide ninh gorngv taux maiv horpc wuov bung. Da'yietv nyungc Bide gorngv taux nyei se, mienh gox mienh goux jiu-baang, goux ba'gi yungh, oix zuqc longc hnyouv goux, yaac a'hneiv nyei goux, siev jienv ganh daaih goux ninh mbuo. Hnangv ninh gorngv taux naaiv joux waac nor, goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh, hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux, hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor, maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo za'gengh oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Tin-Hungh yaac maiv qiemx zuqc meih. Meih maiv buangv hnyouv nyei goux jiu-baang. Se gorngv meih lorz maiv duqv mienh daaih tengx nor, yie daaih tengx meih yaac duqv. Naaiv nyungc eix leiz maiv zeiz buangv hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv zoux gong hnangv zuqc aapv jienv zoux nor, naaiv za'gengh maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh aqv. Ging-Sou gorngv, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh, oix zuqc buangv hnyouv zoux. Bide gorngv daaih mengh haic, ninh gorngv, maiv zeiz weic longx haic nyei gorn-baengx cingx daaih zoux, mv baac se oix zuqc buangv hnyouv zoux, yaac maiv zeiz weic hnamv oix duqv nyaanh hnangv. Mv baac oix zuqc maaih hnyouv a'hneiv nyei zoux. Goux jiu-baang nyei mienh gox mienh oix zuqc a'hneiv mbuo njiec buoz zoux daaih nyei gong, maiv zeiz a'hneiv dongh mbuo duqv zipv nyei ga'naaiv. Jiex daaih camv hnyangx aqv, Doctor Maggie gorngv, yie caux yie nyei sieqv zueiz cie gan domh jauv mingh wuov Los Angeles Zingh. Yiem wuov domh jauv-zaqc cie camv haic, ziouc zaeqv nzoih wuov domh jauv. Yie ziouc gorngv mbuox yie nyei sieqv gorngv, mangc gaax yiem ganh norm cie wuov deix mienh, ninh mbuo maaih baengh orn nyei fai? Ninh oix zuqc yiem nyei dorngx se hnangv zuqc aapv jienv, wuotv jienv hnyouv nor. Ninh longc qaqv zoux dongh ninh mbuo maiv oix yietc deix nyei gong. Ih jaax hnoi mienh gauh camv oix zuqc wuotv jienv hnyouv dongh ninh mbuo youx haic nyei gong. Mv baac mbuo duqv fu-sux zoux Ziouv nyei gong se dongh longx haic nyei gong, weic zuqc meih hnamv haic yaac dongh meih oix zoux nyei gong. Porv mengh Ging-Sou nyei gong se tengx yie za'gengh maaih orn-lorqc haic nyei gong. Bide yaac njaaux mbuo gorngv, meih za'gengh oix zuqc maaih dorngx horpc hnyouv nyei gorn-baengx fu-sux Ziouv. Mbuo aengx mangc da'faam yiemc. Yaac maiv dungx gunv ba'laqc hniev Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov deix. Oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Aengx haih gorngv, zoux goux jiu-baang nyei mienh gox mienh horpc zuqc maaih longx nyei za'eix tengx ninh mbenc zoux gong. Ninh maiv horpc zuqc aapv fai hoic jienv ganh dauh zoux gong-mienh. Maiv gunv jienv mv baac zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Weic naaiv meih zoux naaiv nyungc gong cingx oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ba'gi yungh zuotc. Yie hnamv daaih zunh doz mienh maiv horpc zuqc yiem wuov zunh doz dieh kuinx dauh dauh jiu-baang mienh zoux, dongh zunh doz mienh ganh maiv zoux nyei gong. Yie dingc ziangx daaih weic yie ganh oix zuqc zoux nyei yietc nyungc leiz. Yie zungv maiv heuc jiu-baang mienh tengx jienv fongc horc weic haaix nyungc dongh yie ganh maiv duqv caux jienv fongc horc. Mbuo maiv maaih leiz heuc haaix dauh mingh zoux dongh mbuo ganh maiv duqv zoux nyei gong. Da'feix yiemc, taux Giduc dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih zitc nyei njang-laangc ningv. Mienh muoz aac, goux jiu-baang nyei mienh zanc-zanc maiv dungx la'kuqv, oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo nyei gong se dongh fu-sux goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv wuov dauh Giduc. Maaih hnoi mbuo oix zuqc mingh gorngv nzengc mbuox dongh mbuo zoux nyei gong. Taux wuov zanc mbuo yaac oix duqv zipv yietc liuz maiv zitc nyei ningv. Maiv dungx hnamv gorngv mbuo baeqc baeqc zoux gong hnangv. Mbuo zoux nyei gong zungv oix maaih nzoih zingh nyeic zuov jienv mbuo nyei. Baulo yaac mengh mengh nyei gorngv, Giduc maiv zeiz baeqc baeqc zoux gong hnangv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc jangx jienv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong. Maaih norm hnoi mbuo zungv oix duqv zipv Tin-Hungh mbenc jienv bun mbuo nyei domh zingh nyeic. Naaiv se mbuo fu-sux mbuo nyei Ziouv nyei mienh horpc zuqc jangx jienv, maiv dungx la'kuqv. Ging-Sou gorngv, meih mbuo ziouc duqv maiv haih zitc nyei njang-laangc ningv. Yiem wuov Ging-Sou gorngv taux ziex nyungc ningv, ziangh maengc nyei ningv caux Tin-Hungh horpc nyei ningv caux njang-laangc nyei ningv se haaix nyungc? Yie ganh sienx gorngv, ninh nyei eix leiz se maaih hnoi mbuo yaac duqv zipv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei. Yie duqv hoqc jiex taux loz-ngaengc waac, dongh faan daaih gorngv taux njang-laangc caux mengh. Yie cingx sienx gorngv njang-laangc se maaih fangx zeiv yaac ndongc haaix nyei hlo. Yiem Singx Nzung 19 zaang da'yietv yiemc gorngv, lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh. Lungh se ndongc haaix nyei hlo? Ninh za'gengh hlo haic. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh, dongh maaih hlo haic nyei njang-laangc aqv. Mienh muoz aac, njang-laangc maaih haaix nyungc setv? Lungh muonz zanc meih mangc gu'nguaaic lungh, meih ziouc oix buatc yiem wuov lungh zaangc maaih ziex nyungc setv njaaux njaauv nyei. Naaic se Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc se nzueic haic. Maaih hnoi mbuo yaac haih duqv buatc naaiv nyungc njang-laangc aqv. Bide heuc njang-laangc ningv. Bide heuc Ziouv Giduc, goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv. Yiem wuov Singx Nzung 22 zaang, longx haic goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv se dongh siev ganh nyei maengc weic ganh nyei ba'gi yungh. Singx Nzung 23 zaang se goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv. Zanc-zanc mangc yaac goux longx ganh nyei ba'gi yungh. Singx Nzung 24 zaang goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv aengx oix nzuonx daaih nzunc. Maaih mbuo nyei goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv aengx nzuonx daaih bun mbuo buatc. Wuov zanc Ziouv ziouc maaih jienv ganh nyei ba'gi yungh guanh. Mbuo yietc zungv sienx nyei mienh yaac yiem wuov yungh guanh nyei yietc dauh. Naaiv se za'gengh longx haic nyei maaih lamh hnamv. Mbuo aengx daaih mangc taux bun mbuo haih zatv ganh njiec yaac tengx mbuo maaih noic diev. Da'hmz taux da'luoqc yiemc, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi naaiv nyungc leiz tiuv yienc nzengc mi'aqv. Mienh gox mienh oix zuqc muangx mienh lunx mienh wuov baan aqv. Ih jaax hnoi se fu'jueiv nyei seix zeiv. Mienh lunx mienh maaih haaix nyungc maiv horpc nor, ninh mbuo zungv daanh aqv. Ninh mbuo yaac weic leiz-nyeic nyei jauv maiv guen maiv sic nyei wuov baan mienh. Maiv gunv hnangv haaix nor mv baac, Giduc mienh nyei mienh lunx mienh oix zuqc hiuv gorngv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Gauh camv naaic se meih ganh nyei die. Se gorngv meih nyei die se kuv die nor, ninh zungv maaih cong-mengh camv haic nyei mienh, zungv maaih gauh camv meih aqv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix laanh fu-sux laanh. Naaiv se Giduc mienh maiv horpc zuqc kungx douh ganh duqv longx hnangv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Bide gorngv taux nyiemc ganh zoux faix caux Tin-Hungh nyei en camv nyei. Zoux maux ceng ganh hlo nyei mienh zungv maiv haih duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en. Mv baac haaix zanc nyiemc ganh zoux faix daaih lorz Tin-Hungh, meih ziouc duqv Tin-Hungh ceix en bun meih aqv. Ging-Sou aengx gorngv, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Se mbuo zanc-zanc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Giduc aengx nzuonx daaih nzunc. Naaiv haih tengx mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz horpc zuqc maaih zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix. Giduc nzuonx daaih wuov zanc ninh zungv oix orn yaac dingc ziangx baengh fim nyei leiz caux bun nyungc-nyungc horpc nzengc daaih. Meih ganh gan nzengc baamh gen nyei leiz-nyeic, mv baac meih maiv haih tengx baamh gen mbenc baamh gen cuotv daaih nyei sic. Da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx yietc yiemc Ging-Sou dongh yie haiz oix yaac zanc-zanc a'loqc buih jienv weic orn yie nyei hnyouv. Bide gorngv taux you-nzauh nyei jauv, mv baac Ziouv Yesu gorngv, Matv^taai 11 zaang 28 yiemc, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Dorh meih nyei zuiz caux hniev nyei ga'naaiv dorh daaih bun, dorh daaih lorz Ziouv Yesu. Kungx Yesu Giduc hnangv haih tengx meih duqv njoux. Liuz haaix zanc meih aengx daaih lorz ninh, Ziouv Yesu aengx tengx meih jaiv nzengc meih maaih nyei nyungc-nyungc sic. Oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh. Hnangv Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang mienh nor, Fi^lipv^poi da'feix zaang da'luoqc yiemc, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Se daux gaux mbuox Tin-Hungh, yaac dorh meih nyei yietc zungv sic daaih an jienv Giduc nyei nza'hmien. Yaac maiv dungx aengx dorh jienv nzuonx mingh ganh nzauh, ganh lorz za'eix mbenc aqv. Da'betv yiemc, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Ging hnyouv naaiv joux waac, naaiv joux se yiem Gikc waac daaih caux da'cietv yiemc wuov joux ganh joux. Yiem naaiv joux maaih eix leiz ging hnyouv mbungh jienv. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Ih zanc yiem naaiv baamh gen mienv nyei hungh ninh corc duqv bungx nqoi daaih maaih leiz zoux hoic Giduc mienh nyei. Hnangv naaic mbuo oix ngaengc jienv borngz caux mienv nyei hungh. Da'juov yiemc, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Ging-Sou gorngv oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx yietc domh juonh baeng souv jienv caux win-wangv mborqv jaax nyei fangx. Mbuo horpc zuqc caux lomh nzoih sienx nyei ganh dauh Giduc mienh souv jienv ngaengc mienv nyei hungh. Yie ganh hnamv daaih meih ganh nduqc laanh maiv haih ngaengc jienv caux mienv nyei hungh borngz duqv. Meih maiv daan qiemx zuqc zorng jienv Tin-Hungh bun daaih nyei yietc zungv wuoqc ginc hnangv. Meih corc qiemx zuqc laanh tengx laanh daux gaux nyei qaqv tengx jienv meih borngz. Haaix zanc mbuo za'gengh qiemx zuqc, mbuo oix mbuo lomh nzoih sienx Giduc nyei gorx-youz daaih caux jienv mbuo lomh nzoih daux gaux weic meih. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Da'ziepc yiemc, mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv yaac sienx wuonv. Ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh. Mbuo ganh maiv maaih mbuo ganh nyei njang-laangc. Jiu-baang maaih nyei njang-laangc se hnangv mba'hnoi nyei njang ziux zuqc hlaax aengv cuotv daaih nyei njang nor. Mbuo ih zanc duqv nyei njang se hnangv aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv. Mv baac mba'hnoi mbuo oix caux Giduc duqv njang-laangc. Ging-Sou gorngv, Mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv yaac sienx wuonv. Hnangv yiem wuov Lugaa 22 zaang 32 yiemc, Ziouv Yesu mbuox Simon Bide orn gorx-youz nyei hnyouv bun ninh mbuo maaih qaqv henv daaih. Meih oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. 11 yiemc, Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mienh muoz aac, naaiv benx ceng taaih Tin-Hungh nyei waac, mv baac Bide aengx jaa deix dien waac-laai. 12 yiemc aengx gorngv, Silaa tengx yie fiev naaiv zeiv fienx se nangv nyei. Yie yaac funx ninh zoux ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Yie fiev kuinx meih mbuo yaac zoux zorng-zengx gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei zien en. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv ninh nyei en aqv. Bide gorngv nyungc-nyungc mbuox bun Sin^waa^natv fai Silaa tengx ninh fiev njiec. 13 yiemc, Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Tin-Hungh yaac ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Yie nyei dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Tin-Hungh yaac ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Yie hnamv daaih naaiv za'gengh dongh wuov norm Mbaa^mbi^lon Zingh aqv. Yie nyei dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Maako se dongh Yo^han, dongh aengx maaih norm mbuox heuc Maako. Dongh Maako ganh fiev Maako wuov buonv Ging-Sou wuov dauh. Maako maiv zeiz za'gengh benx Bide nyei dorn, mv baac benx sienx fim caux lingh wuonh nyei dorn. Maiv gunv maaih nzunc Baulo maiv kangv dorh jienv Maako caux ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, mv baac nqa'haav Maako manc-manc hlo jienv faaux daaih, sienx duqv henv nyei. 14 yiemc, Meih mbuo wuic buangh oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien bun cing laanh hnamv laanh. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh duqv baengh orn. Meih mbuo wuic buangh oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien bun cing laanh hnamv laanh. Ei mbuo ih jaax hnoi nyei gueic-ji leiz-nyeic nor, yie hnamv daaih mbuo wuic buangh doic nyei ziangh hoc, mbuo nanv buoz se gauh longx jiex. Naaiv se benx Bide gorngv nqa'haav-laai jiex wuov joux ceix fuqv nyei waac. Ninh gorngv, Tov Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh duqv baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, dongh goux jienv mbuo, dorh mbuo, bun mbuo hoqc naaiv buonv da'yietv Bide naaiv buonv sou dorng. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz dongh zanc-zanc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou orqc. Yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic dongh daaih muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo haiz laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, mbuo oix juangc jienv daux gaux. Mbuo yietc zungv daux gaux oc. Dor-ziec yie mbuo nyei Tin-Hungh, nzoih hlo hlang jiex Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, ziux goux jienv yie mbuo zungv dauh dauh, bun yie mbuo longx nyei, bun yie mbuo maaih baengh orn nyei, bun yie mbuo duqv hoqc Ging-Sou, duqv muangx Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, se benx jaaix jiex haic nyei waac, benx zic zinh haic nyei waac. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo hiuv nyei Ging-Sou naaiv, bun yie mbuo haih dorh mingh longc, yaac bun yie mbuo haih maaih qaqv ei jienv zoux. Yaac tov Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei en daaih taux yie mbuo nyei maengc. Yaac tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo hiuv nyei Ging-Sou bieqc daaih goiv yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zuangv Ziouv Yesu. Ziouv aac, mv gunv yie mbuo buangh zuqc kouv yiem mv norm seix zaangc, mv baac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv yie mbuo, tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih jiex duqv mingh, yaac bun yie mbuo maengc za'gengh mv zeiz guei naaiv baamh gen, mv baac bun yie mbuo kungx jangx taux tin-dorngh, jangx taux Tin-Hungh nyei gong jangx taux hnangv haaix nor zoux haih zunh kuv fienx. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc bun maaih baengh orn, maaih njien-youh, yaac bun maaih qaqv nyei yiem mv norm seix zaangc orqc. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh mbuo oix zuqc fungx mbuo nyei maengc weic zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en njiec taux yietc zungv dauh dauh mienh muoz nyei maengc oc. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc gan Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh nitv jienv nyei Ziouv, kouv fai njien-youh, laengz gan dingc meih. Buangh nzengc a'hneiv yietc se zoux meih nyei bou. Tov Ziouv haiz yie heuc nyei sin qiex, baaux nzung nzengc meih, oix taaih ginv meih. Daaux ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh longx ndiev. Longc nzengc sing-qiex baaix ceng heuc Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv haiz yie heuc nyei sin qiex, baaux nzung ceng meih, oix taaih ginv meih. Oix taaih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh longx ndiev. Longc nzengc sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.